Dalagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Mamati ak iti Diyos Ama, manakabalin amin. Anamarswa iti langit ken daga. Mamati ak met ken Jesucristo, abugbugtong anak na ken Apo tayo. At imaod ti aramid ti Espiritu Santo. Inyanak ni Santa Maria Virgen, nagtutuok ti panagturay ni Poncio Pilato, nailansa iti krus na tayket na itanem. Imulog ti yan dagiti natay, nagungar ti may katlong aldaw, imulit sa dilangit ket situtugaw ti makanawan ti Diyos Ama manakabalin amin. Agapuntot sa diyay ngo may mangukum kadagiti sibibiyag ken kadagiti natay. Mamati akmet Espiritu Santo, pacheck met ti Santa Iglesia Katolika, ti pinagririnano dagiti sa santos, ti panakapakawan dagiti basbasol, kitadan tumet panagungar ti bagi ken biag nga agnanayon. Amami nga dat sa dilangit madaydayaw ko matinagan mo, dumteng ko matipagariam matungpal ko matnake mo ti dagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw, ito iti kanen mi iti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga umanugot ti sulisog, isalakan nakamket ti dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan karikita amin na babae na yung kasatan metibungot siya mo na po may sus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan karikita amin na babae na yung kasatan metibungot siya mo na po may sus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan karikita amin na babae na yung kasatan metibungot siya mo na po may sus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Gloria, iti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kasi di po nga na ikastamet itakin iti agnanayon nga awan ti inggana. Dagiti misteryon to ipanpanunutan, dagiti misteryon na gloryaan. Katungo na iso ti panagungar na Jesus kadagiti natay. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumatipagariam, matungpal kumatnaken mo ti dagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw, ito iti kanen mi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga umanugot ti sulisog, isalakan nakamket ti dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan kadagiti amin na babae na yung kasatan metibungot siya mo na po may sus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan kadagiti amin na babae na yung kasatan metibungot siya mo na po may sus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na Apo Diyos dadakan ka. Sikat na yung kasatan kadagiti amin na babae na yung kasatan metibungot siya mo na po may sus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na Apo Diyos dadakan ka. Sikat na yung kasatan kadagiti amin na babae na yung kasatan metibungot siya mo na po may sus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na Apo Diyos dadakan ka. Sikat na yung kasatan kadagiti amin na babae na yung kasatan metibungot siya mo na po may sus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na Apo Diyos dadakan ka. Sikat na yung kasatan kadagiti amin na babae na yung kasatan metibungot siya mo na po may sus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na Apo Diyos dadakan ka. Sikat na yung kasatan kadagiti amin na babae na yung kasatan metibungot siya mo na po may sus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na Apo Diyos dadakan ka.
sikat na yung kasatan kadigiti amin na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno pati grasya na apo Diyos dadakan ka, sikat na yung kasatan kadigiti amin na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na apo Diyos sadakan ka, sikat na yung kasatan kadigiti amin na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Gloria itamaken tanaken di Espiritu Santo. Kasi di po nga na kastamit itaken itagnanayon nga awan tinggana. O Jesus ko, pakawanan na nagitibas-basol mi, ispala na kang ti apoy sa di infierno. Iturong mo amin ang kararawat sa dilangit, nang narunat ti makasapol unay ti kaasim. Iti may kadua na gloria na misteryoso na gloryaan nga uli na po Jesus sa dilangit, si babagi ken si kakararwa. Amami nga adat sa dilangit, madaydayaw kung matinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo dito daga kas sa dilangit. Itdem kadakam taldaw ito iti kanan mit patinayon nga aldaw, pakawanan ti basol mi akas met pamakawan mi, kadagiti na kabasol kada kami, di na kamet baybayan, gumanukot ti sulisog, isalakan na kamkat ti amin na dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nang gasatan kadagiti amin a babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken tong oras ni papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nang gasatan kadagiti amin a babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, kakaasida kami ama nagbasol, itaken tong oras ni papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nang gasatan kadagiti amin na babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken tong oras ni patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nang gasatan kadagiti amin a babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken tong oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nang gasatan kadagiti amin a babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken tong oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nang gasatan kadagiti amin a babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken tong oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nang gasatan kadagiti amin a babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken tong oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nang gasatan kadagiti amin a babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken tong oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nang gasatan kadagiti amin a babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken tong oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nang gasatan kadagiti amin a babae, nang gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Gloria. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken tong oras ti papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas di punganay kas tanto metag nanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawalan nagitibas-basol mi, ispala na kam ti apoy sa di infierno. Iturong mo amin na kararawat sa dilangit, nang narunat ti makasapul unay ti kaasim. Ti may katlo na gloria na misteryo,
isu ti iulog ti Espiritu Santo kadagita apostoles agraman kini Apo Santa Maria. Amami nga datsa di langit, madaydayaw ko matinagan mo, dumteng ko matipagariam, matungpal ko matnaken mo, dito'y dagakas sa di langit. Itdem kada kamtel daw ito iti kanen mi iti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi akas met pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga umanugot ti sulisog isala ka nakamket ti dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya na Apo Diyos dadakan ka. Sikat na yung kasatan karita amin na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na Apo Diyos dadakan ka. Sikat na yung kasatan karita amin na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na Apo Diyos dadakan ka. Sikat na yung kasatan karita amin na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na Apo Diyos dadakan ka. Sikat na yung kasatan karita amin na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na Apo Diyos dadakan ka. Sikat na yung kasatan karita amin na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na Apo Diyos dadakan ka. Sikat na yung kasatan karita amin na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na Apo Diyos dadakan ka. Sikat na yung kasatan karita amin na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na Apo Diyos dadakan ka. Sikat na yung kasatan karita amin na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na Apo Diyos dadakan ka. Sikat na yung kasatan karita amin na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na Apo Diyos dadakan ka. Sikat na yung kasatan karita amin na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Gloria itama kenta anak kenta Espiritu Santo. Kas idi po nga na kas tamet itaken iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanam dagiti basbasol mi, ispala na kam ti apoy sa di infierno. Iturong mo amin ang kararawat sa dilangit, nang nangruna ti makasapul unay ti kaasim. Ti may kapat ang nagloria na misteryoso ti panakayuli na po Santa Maria sa dilangit si babagi ken si kakararwa. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinaken mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itden kadakam taldaw ito iti kanan mit patinayon nga aldaw, pakawanan ti basol mi akas met pamakawan mi. Kadigiti na kabasol kada kami, di nakamat baybayan nga manugot ti sulisog, isala ka nakamkatan nga dakas. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan ka dagiti amin na babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakasida kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan ka dagiti amin na babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakasida kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka.
Sikat tinenggasatan kadagiti amin na babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kati grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin na babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kati grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin na babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras ti patay mi. Amen. Ave Maria, napno kati grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin na babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kati grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin na babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kati grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin na babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kati grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin na babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kati grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin na babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Gloria. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas di po nga nagkastanto metag na nayon nga awan tinggana. O Jesus ko, pakawanam nagiti basbasol mi, ispala na kam ti apoy sa di inferno. Ituro mo amin ang kararawat sa dilangit, nang naruna ti makasapul unay ti kaasim. Ti may kalima ken maudi anaranyagan nagloryaan na misteryo. Iso ti panakabalangat tapos Santa Maria kasrena ti langit ken daga. Amami nga dat sa dilangit badaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam matungpal kumatnaken mo ti daga kas sa dilangit. Itdem kada kamtel daw ito, iti kanen mi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pambakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog, isala ka nakamket ti dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka di kita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria, ngin ti Diyos, ikakaasin na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka di kita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria, ngin ti Diyos, ikakaasin na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka di kita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria, ngin ti Diyos, ikakaasin na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka di kita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria, ngin ti Diyos, ikakaasin na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka di kita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria, ngin ti Diyos, ikakaasin na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka di kita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria, ngin ti Diyos, ikakaasin na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti ipapatay mi.
Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan karigita amin na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itakin inton oras ti ipapatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan karigita amin na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itakin inton oras ti ipapatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan karigita amin na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itakin inton oras ti ipapatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos dagdagen ka. Sikat na yung kasatan karigita amin na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Gloria iti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Kas idi po nga na, kas tamit itakin itagnanayon nga awan tinggana. O Jesus ko, pakawan ng nagitibasbasol mi, ispala na kam ti apoy sa di infierno. Iturong mo amin na kararawat sa dilangit, nang nangruna ti makasapul unay ti kaasim. Salve Reina, inati kaasi, biyag samit ken inanamami. Salve sikat ti kararagan mi, da kami ang napagtalaw nga anak ni Eva. Agpakpakaasi kam ken ka nga sumasainek, ngagsangsangit dito'y daga pagluluaan. Ala ko makatalek mi, italya mo kadakam, nagitamatam ama na nga asi. Ket inton malpas dito'y pamagtalaw, ipakitam to kada kami ni Jesus, bendito abunga ti tiyan mo. Uma na nga asi, umanakem, una samit a Birhen Santa Maria. Ikakasi na kami Santa nga inati Diyos. Tapno maikari kami kadigin ka rin ni Apo Meso Kristo nga anak mo ken Apo mi. Kung mararag tayo. O Diyos, babayan ti panagbiag, ipapatay ken panagungan ti bugbugtong nga anak mo. Ingun-udan na kami kadigiti bungguna ti agnanayon a panakaisalakan. Ipaay mo kad Apo nga babayan ti panagpanpanunot mi, kadigiti misteryo ti nasantuan unay a rosaryo, na Apo Birhen Santa Maria. Tuladen mi digiti linaunda, ket magunod mi digiti inkarida. Napumetlaeng ken Kristo nga Apo mi. Amen. Dadayawan tayo tinagan ti Ama, Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen.
Daytoy puso ken bagimi, Jesus ken kai serbimi. Daytoy puso ken bagimi. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat, tingtingitingan tayo, tiri-iri na tayo, ti Diyos ay ayatin na tayo, in sakripisyo na ti amin na, tapno maitanok tayo, agyaman tayo itinaitan na patag nga sakripisyo, inted na ti biyag na, tapno maikarita ay makiranod ti den santo na misteri, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, kat pagbabawyan tayo ida. Sika na ibaon, tapno pa imbagam dagiti puso nga agbabawi, Apo kaasyan na kami. Sika nga imay tapno ayabam dagiti panagbasol, Kristo kaasyan na kami. Sika asi tutugaw, iti makannawan ti Ama, tapno ibabat na kami, Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Kumararag tayo. O Diyos, kinayat mo tinagsagaba, kinayat mo ang nagsagaba ti anak mo iti krus, gapo kada kami, tapno paksyatin na tibilag ti demonyo, ipaay mo kad kada kam nga adipen mo, tamairanod kam to iti gloria ti panagungar, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso ang makipagbiag ken makipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti enggana. Ti maibasa na adaw, iti libro ni Propeta Isaias. Insurunak ni Apo Diyos iti sawek, tapno mapigsak tinabannog. Binigat a paggagarenak, adumngeg iti isuro na kanyak. Inikanak ti Apo iti panakaawat, ket nagdiak nagsukir wenno simmina ken kuana. Intayak ti bukot ko kadagiti mangsaplit kanyak. Binay ak ida ap mangpabain kanyak. Impalubos ko aparutenda dagiti barbas ko, ken tupraan dati rupak. Ngem sa anak amaan ano iti panang pababain da kanyak, tatultulungan nak ni Apo Diyos. Pinapuskul ko ti rupak tapno makaibturak. Amok sa anak ang maibabain, agsipud asideg ti Diyos kanyak, ket ipaduyak-yak nanto nga awan basol ko. Siya sinungarod ti makaitured ang mangidarom kanyak. No adda, dumatag kami iti pangukuman, ket yuli na ti darom na. Ni Apo Diyos ti tumulong kanyak. Siya sinungarod ti makapaneknek ang nagbasulak. Ti sao ti Apo. Apo, gapu iti ayat mo ang naindaklan, isalakan nak. Sika ti ganap gapuna ang maumumsiak, ket itibain malap na lapunusak. Kadagiti kakabsat ko sang sangkaili ti kayarigak, kasla ak ganganaet iti familyak. Kasla gumilayab ng Apo iti panagayat ko iti templom, siyak tinagtinagan dagiti umsiaken ka maiturong. Nagladingit to'y pusok gapo iti panakaumumsi, ket nagbalinak ang nakakaasi, nang naamaak iti asi, ngem aman awan na nga asi kanyak. Nagurgurayak ti panakaliliwa, ngem naupayak, inikandak ti sabidong, idi mabisinak, napainumak iti suka, idi mawawak. Agkanta aktong agdaydayaw iti Diyos, ipakaamok to ti kinatanok na, babaen ti panagyaman ko ken kuana. No makita daytoy dagiti maidadanes agragsakda, dagiti agdaydayaw iti Diyos maparegtada. To dagiti nakurapay ipangag na ida, ket lagipen na dagiti naibalod at tao na.
Madaydayaw ti balikas mo, maitantan o tinagan mo, maitantan o tinagan mo. Ti apo adda kumakada kayo? Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Mateo. Gloria ti maipaayken ka o apo. Maysa kada ti 12 ket 2 nga adalan nga agnagan Judas Iscariote tinapan kadagiti pangulwen dagiti papadi. Anya ti itedyo kanyak no yawat ko ni Jesus kada kayo kinunana. Inikkanda ti 30 abagiti perak. Manipod iti dayta kanito binerbirok ni Judas ti gundaway na amang lipot ken Jesus. Iti umuna nga aldaw ti piyesta ti tinapay nga awan lebadura na napandagiti adalan ken Jesus ket sinaludsod da. Sa dino ti kayat mo pangisaganaan mi ti pangrabiim mi ti Paskwa kinunana kadakwada. In kayo In kayo iti maysa nga tao nga adda iti syudad ket ibagayo ken kuana kuna ti maestro demtengen ti oras ko. Di tanto balay mo ti pagpaskwaan mi siya ken dagiti adalak. Tinungpal dagiti adalan ti imbilin ni Jesus ket insagana da ti pangrabii a pangrambak ti Paskwa. Idi rumabiin simmango ni Jesus ken dagiti 10 ket 2 adalan iti panganan. Bayat ti pannanganda kinuna ni Jesus, ibagak kada kayo ti pudno, may santo kada kayo ti manglipot kanyak. Kasta unay ti pannakariribok dagiti adalan ket maysa-maysa nagsaludsod ken kuana. Apo saan asyak ti kunam anya? Ti kinagiddan ko amang isawsaw ti tinapay iti mallukong isunto ti manglipot kanyak insungbat ni Jesus. Matay to ti anak ti tao kas kuna tinasantuan asurat ngem asipay ti tao amang lipot to ti anak ti tao. Naim imbag pay kuma no di nayan anak. Nagsao ni Judas amang lilipot, maestro siyak kaditi kunam. Nasa umon insungbat ni Jesus. Ti Ebanghelyo ti Apo. Basta no nagan nga Judas kasla na i-identify latan nga manglilipot kasla no Judas ka no kunadan ka manglilipot ka hinudas mo ajay ti naka-identifyan na ti Judasen ngam adda dagiti sa santo ni Saint Jude San Judas Tadeo ak may sapay nga kwati milagro dagiti Saint of Impossible kunada dayjay ngam haan na kani ni Judas nga manglilipot ke na-identify kanya na gaputa nukit kita umot ke nakaplakas lamon nakaplano nga serken ti demonyo ila ako nata serken ti demonyo ngam idi ma-realize ni Judas madimot laang apan namud la imbarsak di kwarta ijay templo nga idi nagbabawi iso nga napan nagbekkel so kunana ke is there salvation in Judas Iscariot kunana di kuma adda ka di pan nakaisalakan kin ni Judas kasla addalat ta apaya nagbabawi mo laeng iso nga napan nagbekkel nagbitin ni Judas ken manglilipot kunada so nga tinaipatig na dijay addalat ta pan nakaisalakan kanya na ta kayat nga saon nagbabawi mo laeng idi ma-realize na dijay inaramid na nga madi kuwen ag paiso pagsasao tayo nga ti pananglipot haan nga agga po iti kalaban mostly agga po iti gayam kanasaksakit ti lipot ti gayam naliputan na ka pamilya na yan nasaksakit ko na dadayjay nga manya ti pintas na oray no adda manglipot oray no adda masaktan ti patig na addalat ta panagbabawi ti patig na kaslakin ni Judas addalat ta panakaisalakan ta apay nagbabawi kalpasan nga na-realize na kalpasan nga sinurot na jay bagina adda panagbabawi kaya isumot ti mayan ni Apo Jesus kanya tayo isumot ti kaadda na ngay may dito'y lubong taapaya tapno isubli na nga rod ti tao
agbabawi ti tao kalpasan nga nailawan nga nagbasol di ti kayat na iso nga rinestor na ti dignidad tayo babaan ti pan nakailan sana iti cross. Pero ka po ng persona dapat yung siyempre ka nagtrabaho. Idatun mi, daytoy ayat mi. Kumararag tayo, kakabsatap no da tayo, kenda gito'y adaton tayo, makaiayo kuma, iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Kahit may paay pakidaydayawan, ken pakaigloriaan tinagan na, ken kastamet na pagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Awatom kadapo daytoy daton mi, ket ipaay mo. Tamapudnuan mi ti makiranod kadagiti misteryo ti panagtutuok ti anak mo, ket malakaman mi dagiti napateg abunga da gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Diyos tayo. Pudno na ya may karigat rumbeng anong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin kadag nanayon a Diyos gapo ken Kristo nga apo mi. Taamumi nga sidegan ti aldaw, ti makaisalakan na panagtutuok ken nagloryaan na panagungar ni Kristo. Ket iso ti pakaparmikan ti tangsit ti demonyo, ken pakailagipan ti misteryo ti pannakaisalakan ti tao. Ket gapo ken Kristo agrok babita dayag mo ti ehersito dagiti angheles, ket iti agnanayon agraragsak da itasaklang mo. Ket dawaten mi ti palubos mo kuma, ta itimpuyog mi met tinakurapay at timak mi kat kunami. Adios dagiti amin na parswa, ti langit kan daganap no dati pakaidaydayawam, hosana iti kangatuan, madaydayaw ti umay, tinagan ti apo, hosana. Pudnoon ay apo, abiig ka akin na santo, kat si katigubwayan ti amin akin na santo. Dawatin mi nga rod ti pahay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam kati paay mo ida kada kami abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka. Pinispisi na sa nainted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti bagik isa mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akal pasanday di pa ng rabiida nangala iti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darak dara ti baro ken agnanayon atulag
Iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan yo daytoy apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka Tempaay mo ama ikari kami, nga dito'y saklang mo katagserbi kam ken ka. Dawatin mi apo, tada kami amakirano diti bagigan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan kat parayrayom tayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo Santo Papa mi, ni David William nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mga pagkakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawatin mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma maikarikam amin iti agnanayon abiyag. Ket magiranod kam to ken nenggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat nga Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo isuda ana kapudno a nagserbikan ka ditoy daga makikadua kam to kadmet kadakwada a mangitantanog ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesu-Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo siga kaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mekan ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti hinggana. Intay umararaw iti ama ket walwon tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit dumteng kumati pagariyam, matungpal kumati nakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam daldaw ito'y, ti kanen mi, ti patinayon ngal daw. Pakawanem dagiti basol mi akas met pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi ket babaen ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi ken iti yaay ni Jesu-Kristo anang isalakan kada kami. O apo mi a Jesu-Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo kapya nga aggapo kanyak ti ited ko kada kayo saan kada dagiti basbasol mitimingmingam no di kat ti pammati ti iglesyam ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti hinggana ti kapya ti apo kan kanayon kumanga adda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tonggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya. Kordero ti Dios sa mangikat kada iti basbasol ti lubong itdem kadakam ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kada iti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingaw, may kakanyak, kanti may salay nga sa mapaimbagton ti karangaw.
Kumararag tayo. Man nakabalin a Diyos, ti sagrada ayo Eukaristya, iwaragawag na ti papatay ti anak mo. Isamay mo kada kami tinapaypay sa panagtaleg ti inkarina, asika, inted mo kada kami ti agnanayon abiyag, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti Apo adda kumakada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen din na santo na misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo.